Nakum sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, ekonomiya kan Camarines Sur nagmarhay basado sa Provincial Product Account kang Philippine Statistic Authority. Outpatient Department kang Naga City General Hospital nagpuna magtaon ning serbisyo. Drug suspect na taga-barangay Peña Francia arestado kang Naga City Police Office. Dagdag benepisyo kan mga empleyado kang LGU Naga hinahanapan na nin pondo. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Ekonomiya kan probinsya nin Camarines Sur nagmarhay kumpara sa nakaliis na mga taon matapos ang pandemic. Maraming taman ang kompletong detalhes kayo sa report ni Melvin Machado. Sa Provincial Product Account 2022, Economic Performance kang Camarines Sur na pinagpresentar kang Philippine Statistic Authority sa paagi ni Supervising Statistical Specialist Officer in Charge Raul Aspe, uminabot na sa 194.84 billion pesos ang gross domestic product kang Camarines Sur na mas halangkaw sa taon 2019 nin 8.6%. Ang datos na ini nagsasabi na nagmarhay ang kamugtakan kang ekonomiya sa probinsya nin Camarines Sur. To begin, let us focus on the performance of economy of Camarines Sur. As measured by the gross domestic product, the economy of Camarines Sur recorded a growth of 8.6% in 2022. The gross domestic product of the province was estimated at 194.84 billion pesos in 2022. This was 8.6% higher than the 179.43 billion pesos GDP recorded in 2021. Saro sa mga industriya na nagtaon nin dakulang kontribusyon sa ekonomiya kan probinsya, iyon accommodation and food service activities. Economy is based on services. Karamihan sa atin nasa services sector. Pag sinabi natin nasa services sector, katulad nitong hotels, wholesale retail, yung mga malls, lahat yon. So, yung mga contributions doon, yun yung nag-i-impact doon sa economy natin pagdating sa services. Primarily kasi, marami tayong ganon dito sa Camarines Sur. And yung mga ganong establishments are also employment-generating establishments na katulong din sa ating mga taga-Camarines Sur. Alaga de masubot tulos-tulos mamamatayan ng epekto kang pagmarhay kang ekonomiya kan probinsya. Ang economic growth kasi, karugtong yan doon sa welfare ng mga tao. Pero hindi yan automatic. Kasi yung pag-measure ng welfare ay yung pagtaas ng income ng mga tao and eventually, lalo na doon sa pagbaba ng poverty. Pero hindi po yan 1:1. We believe na it will talk, parang it will take a while. Ilang mga panahon bago po ma-convert ang economic growth into improvement of welfare. Sa masunod na taon, iluluwas man ka nasabing ahensya ang datos o estado kang pagbuhay ka mga taga-Camarines Sur. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nilinaw ni Mr. Raul Aspe kan Philippine Statistic Authority na ang datos na sa indang nakalap asin pinagpresentar ang magagamit kan mga lokal na gobyerno sa pagplano kung ano ang sa indang tatawanin prioridad sa sektor kan pagninegosyo na makakatabang sa ekonomiya kang sa indang munisipyo. Ang intention kini is for the policymakers, for our sa local governments, to see kung ano ba ang mga sectors na dapat pagtuunan ng pansin. Kasi syempre, iba-ibang sectors yun eh. Iba ka sa agriculture, iba ka sa industry, sa services. So, arin ba ang mas nakakaipuhan nyo yan yung boost? Kasi, bawa ko yan, after pandemic, saan kita kaipuhan mag-focus? Padago sa mga bareta. Bagong bukas na Naga City General Hospital nagpuunang mag-ako nin pasyente. Alagad para lang muna sa outpatient department. Ang detalye sa report ni Karen K. Escaro.
Nagpuunang rusuon in pasyente ang kabubukas pasan ng Naga City General Hospital na yaon sa Balatas New Development Area na naipatugdok kan lokal na gobyerno kanaga ng pinagtatabangan kan Ako Bicol Party List. Ini may dakulang espasyo na kayang mag-akomodar nin mas dakol na pasyente. Sa ining future 200-bed hospital. Kan suudma, 63 na pasyente kan outpatient department ang natauan ng serbisyo. Sigun kay Dr. Leslie Villamora sa presente, mga outpatient muna sa naantiga ako kang nasabing ospital. As of now, ang Naga City Hospital, nag-offer muna kaming outpatient department. So, nagkukonsulta kami ng mga aki, mga gurang, bados. So, outpatient muna kami. Dagdag pa ni Dr. Villamora, sa ngunyan, mga basic laboratory pa muna ang tigo-offer ninda. Open ang sa mga laboratory, pero basic laboratory lang. CBC, urinalysis, fecalysis. Itong X-ray, as of now, dahil pa functional, dahil pa nakamount si X-ray machine duman sa wall. So, dahil pa siya nagpa-function. Dahil pa po nagpa-function ang sa tong emergency room, saka ang ward. Tapi kahalata pong matapos itong rampa, saka ining elevator. Saro sa nakapila sa pangadawang aldaw kan pagbukas kan ospital, si Nanay Jennifer Marshall, sarong residente kan Balatas. Para sa iya, mas dakula ang naitataong tabang kang Naga City General Hospital kumpara sa dating hospital nin huli ta dakul an maaakomodar kaining pasyente. Kasabay naman kan sa iyang pagpapaabot ning dakulang pasasalamat. Salamat, nagkaugwang arog kaning ospital, kadakol ng mabibinipisyuhan ng mga tao na may mga hilang, na dahil magkaya sa mga private, naarap ng mga pobre lang na tao. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Iscaro, Newsbreak. Mientras tanto, pinaglinaw man ni City Administrator Elmer Baldemoro na may tinatapos pa sa nagkaperang pasilidad sa Naga City General Hospital antes na maakomodar ang mga pasyente na pwedeng i-confine digdi. Kasabay kan blessing as in inauguration, pinag-anunsyar man ang pagresibi kan syudad kan license to operate para sa Naga City General Hospital. Sa ngunyan po ay inuton na itong outpatient, si mga check-up, laboratory, etc. Inaayos pa po kaya itong ibang facilities para totalmente nang makapag-admit itong mga mako-confine na pasyente. Kaya may mga inaayos lang po, pero sooner pwede na pong i-admit itong mga pasyente sa Naga City Hospital. Sa iba pang bareta, madepende sa pondo na igwa ang lokal na gobyerno kan syudad ning Naga para maitao ang kadagdagan na benepisyo na pinag-anunsyo kan gobyerno nasyonal urog na para sa mga job order na empleyado kang City Hall. Susug ki City Administrator Elmer Baldemoro, pinagsugo na subuot ni Naga City Mayor Nelson Ligacion ang pagdeterminar kung igwang bastanteng pondo ang syudad para digdi. Sa tuya pong alkalde, nagsugo na kay Mr. Frank Mendoza, ang sa tuyang City Budget Officer, para po ma-determine kung pira itong pwedeng maitaong CNA sa mga empleyado. Dahil ngunyan po baga, pig-increasean itong CNA na pwede na magtao hanggang 30,000 pesos. Pero madepende man po giraraian duman sa budget na available kang lokal na gobyerno kang Naga. Sa pagbabalikan newsbreak, panibagong drug suspect arestado kan Naga City Police Office. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. So open ka pa sa possibility? Okay na po ako sa guesting for now. It's something na kailangan pa siyang pag-usapan, yung pag-debate talaga. It hurts, so. Pero ano, it hurts. We But all know na there's a challenge. May challenge na kaakibat yun. punong-puno talaga yung bahay namin noon. Kaya akala ko, ang laki ng family namin. Counted pa ba yung singleness? May nakakompromise, guys. Single. Yeah. Nakup sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa oras na alas 8 nin pagkaaga sa aga, gigibuhon ang groundbreaking ceremony para sa proyektong Naga City Convention Center para kay City Administrator Elmer Baldimoro. Ini na ang mataunin kasimbagan sa kakulanganin venue para sa mga darakulang okasyon asin pagtiripon sa syudad. Sa aga po itong groundbreaking kang Naga City Convention Center duman sa Upper Barangay kang Naga. So yun na po yan itong pagpuon kang pagkonstruhir katong convention center na pwedeng mag-akomodar ng up to 5,000 people. Padagos pa sa mga bareta, nakaresibinin award ang lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga sa katatapos na Salud Bicolnon Awards kang Department of Health na pinaggibo duman sa siyudad kan Legazpi. Kabali sa pinag-onrang institusyon iyo ang Naga City General Hospital Molecular Laboratory. Ang nasabing ospital ang naging dakulang tabang durante kang COVID-19 pandemic, urog na ang pagproseso kang swab samples. Sa police report, kung dai makapagpiyansa ang 20 anyos na solterong taga Zone 5B Greenfield, Barangay Peña Francia, Syudad ni Naga, matapos siyang maaresto sa anti-illegal drug buy-bust operation kasuudma, posibleng sa laog siya kan custodial facility kan Police Station No. 3 Magpasko. Sa kabilugan, naabuton sa 5 gramos nin subuot shabu na nagkakantidad 34,000 pesos ang narecover sa suspect. Sa iba pang bareta,
Sa Police Station number 4 mo na pinag-custody ang sarong 44 anyos na lalaki na taga-barangay Kararayan, Syudad ning Naga matapos na sampalingon. Asin suntukon subuot kaini ang sarong misis na subuot naghuma sa paagi nin social media na susuloon subuot ang saindang harong. Huli tanakulugan ang biktima, nagreklamo ini sa mga otoridad kung kaya inaresto ang suspek. Pinurbaran man kan One Media TV48 Naga na kuananin pahayag ang suspek alagad nagsayumay. Mga tugang 11 aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indo kang Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel One Media TV48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. News Break.